Urang kalau lah pandang dunia, takicuah. Takicuah di nan tarang. Takicuah di nan tarang. Dunia ko lah jaleh sampah dan bangkai. Dunia tidak ada, Allah yang ada. Dunia kecil, Allah yang Maha Besar. Dunia sementara, akhirat abadan dan abadi. La ilaha illallah. Iyo, kecek urang tu kan, urang dakwah ko karajo lalok ka surau je kan. Onde tu. Urang dakwah ko karajo nan paliang gadang. Caliak di Fadilah Tabligh, di Karuntuan Umat, 60 ayaik. Dakwah ko karajo Allah ditugaskan kapado Nabi. Kini Nabi ndak ado, ditugaskan kapado umat. Tu mangko umat Nabi Muhammad ko disebut umat yang terbaik. Ayat 10, dilahirkan tu sakali manusia. Liak mo punyo perusahaan 14 buah, 17 buah, 20, ndak dipandang oleh Allah doh. Tapi dengan sepagi sepetang kito memperjuangkan agamo Allah, ini lebih bagus daripada dunia dan seisinya. Khairum minad dunya wa ma fiha. Ah, iya. Jadi usaho dakwah ko, usaho heran karano lah lamo ditingga. Kalau urang ndak ikut dakwah, nyo heran mancaliak urang dakwah. Sabananyo urang dakwah ko urang kayo, nyo sakali sabulan refreshing agamo 3 ari. Masya Allah. Kalau urang Eropa, nyo refreshing dunia. Pulang panik utak ai, kalau iko 3 ari pulang awak dapek anu, awak kalua tu latihan. Ibadah ko terbagi tigo, nikmat, malas, dan berat. Kalau awak terlatih beribadah, awak marasokan nikmat lo. Oh, beribadah, nikmat solat, nikmat zikir, nikmat baco Quran, nikmat silaturahmi, nikmat basadakah. Jadi kalua tu islah diri, memperbaiki diri, caro Nabi, korban dengan harta dan diri. Tanpa korban tak akan paham-paham. Sedikit korban, sedikit paham. Allah. Banyak korban, banyak paham. Salah korban, salah paham. Nggak korban. Kalau ado urang manantang dakwah batabligh, berarti nyo manantang Allah dan Rasul. Dakwah ko tugas karajo Allah ditugaskan kepada Nabi. Kini Nabi ndak ado, ko tugas umat. Taliak di Amru 1:10. Ali Imran. "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Caliaklah kakek manangis. Biaso 3 ari pulang ka kampuang susah. Iko lah 11 taun tingga di kampuang. Kepeang banyak taruih. Dulu pulang ka kampuang, masalah naiak oto. Kini jo pesawat sakali 3 bulan. Batarumpa opiah tu, ya. Patang ko awak dah manyangko tingga di surau, tapi umroh plus. Hotel berbintang limo. Ka Singapura, ka Kuala Lumpur, ka India 4 bulan. Manga ka India baraja dakwah, Iqrabul Muslimin tinggi situ. Allahu Akbar. Jadi, nan Mayang alun mancubo 3 ari. Cubo. Tapi rato-rato urang jamaah ko, baa ko ndak dari dulu den ikuik usaho dakwah ko, katonyo. Sebab urang dakwah ko pandangnyo ndak dunia doh, pandangnyo akhirat. Urang kalau lah pandangnyo dunia, takicuah. Takicuah di nan tarang. Takicuah di nan tarang. Dunia ko lah jaleh sampah dan bangkai. Dunia ko diagiahkan oleh Allah ka urang non muslim, ka urang kafir, pangkek, jabatan. Ah, tu urang Yahudi nan manguasoi tu. Ah, kalau harato yang manguasoi tu Japang, Cino. Urang Cino, urang awak kalau lah banyak pitih dan tanyo urang Cino. Dipagara jo Cino pucek eh. Anya, balang kacang lah, kato baru bagara Cino lah pucek tu. Ha, jadi urang Malayu ko mati di angan-angan. Iya. Ha, urang kayo, urang Cino mati dek kayo. Urang Yahudi, Nasrani, Majusi mati dek pangkek. Iko lah ado papatah ko dari dulu ko. Ha. Kalau lah taat awak kepada Allah, masya Allah. Selesai. Dunia ko di bawah tapak kaki awak, dunia akan datang ka awak. Ha. Jadi kalau alun pernah mancubo, cubo 3 ari. Samo sia. Cuma setelah dicubo, anu terjadi. Baa ko ndak dari dulu den ikuik usaho dakwah ko, katonyo. Oh, iko gitar Rolex, gitar Rolex. Ah, gitar Rolex. Lah ka mana-mana mancari kebahagiaan, nak sebut nyo. Iya, iya. Dengan usaho dakwah ko lah nyo mandapek kebahagiaan, kejayaan dan kesuksesan. Sebab urang dakwah ko manafikan dunia, menisbatkan Allah. Dunia tidak ada, Allah yang ada. Dunia kecil, Allah yang Maha Besar. Dunia sementara, akhirat abadan dan abadi. La ilaha illallah.